Vertu velkomin. Takk. Við drekka þetta? Ef þú þorir. Jæja, herru, þá var það fyrsta verkefnið þitt. Eða annað, ef þú tíkir fjórum minn. Já. Eru komið bátur? Hvað við gerum hann? Gaman að fá það heiminn. Já. Danska. Hvernig þetta fara, sagði var? Ég að fara á vítavindir hérna. Það rétt hjá þér! Það var eitt sem langar að segja. Hvað það? Nei! Change had much to say, but man, I still think them cats high. They were asking if you were around. How you was? Told them you were around. How's it end, y'all? Þá getið fara að byrja stekkjurna. Velkomin í land. Var maður ekki út. Reyti sem að fara út í þetta vatna. Það kemur ljóð. Back in time. You know that chick that used to dance a lot? Every night she'd be all... Býtu, tjammið er ekki búið á því að finn. Tjammið endar aldrei. Það endar aldrei. Já, kannt að spila á eitthvað? Kannt að spila á eitthvað? Já, kannt að spila á eitthvað. Það vissu til að... Ég nú bara með hérna... Ukulele? Ég veit ekki hvað. Hvað er... Hvað? Býtu nú við. Eftir þarf maður að vinna sig. Er þetta enginn hattir í það stilla geta? Yeah! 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 But he doesn't even get a beer to go with it? I have my champagne. Spread the word around. Guess who's back in town? You spread the word around. Friday night they'll be dressed to kill down at Dino's Bar and Grill. The drink won't flow and blood will spill. And if the boys wanna fight, you better let them. That jukebox in the corner blasting out my favorite song. Tonight to get warmer, it won't be long. It won't be long till summer comes. Now that the boys are here again. Þetta er bara, er þetta að setja herinn í þetta og allir frábæri fór mig.
Má hann prófa? Nei.